بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرت وردفتها جاينا لك يا جلت أرقمتا وشو عرقفوني ورمتي قالي بكا جرت مرت نقف من ربي من قبل شمبر حاجراته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. guyyaa khamiisaati. Guyyaa du'aayin namni rabbitti ol kennante dhagahamtu rabbiin nu haa dhaga'u, rabbiin nurraa haa taqabbalu, rabbiin saba keenyaa haa birmatu. Rabbiin ummata keenyaa ganda akiraa deeman rabbii rahmata isaanii haa godhu. Rabbiin ka jiru nuuf haa tiisu. Waan biraa dandeettii biraa hin qabnu. Dandeettiin keenya Khaaliqu Rahmaanitti ol iyyachuudha. Dandeettiin keenya du'aayidha. Rabbiin miidhamaa lafatti hin gatu. Miidhamaan akka miidhametti hin hafu. Rabbumatu jira. Dandeettiin nu qabnu du'aayii kadhachuudha saba keenya kana. Rakkoo biyya keenya kana akka rabbiin nu laaffisu. Akka keenya miti akka ofii ilaale akka rabbii rahmata nuu godhu. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Xiqqaa guddaan keessan bakka jirtan maraa alaaf biyya keessaa bakka jirtan maratti du'aayii kadhaa biyya keenyaa ummata keenyaa du'aayii kadhaa. Abbaa irraa dhaga'u rabbitu beeka. Bakka jirtan maraa du'aayii godha. Nan dandeettiin nu qabnu du'aayima. Du'aayi rabbii laaftu miti. Waa hedduu namarraa deebisti. Wanta jabaatte kulli nuu laaffisti. Hundi keessanoo bakka jirtan maraa muslimni Oromoon hundi du'aayii godha. Baarakallahu fiikum jazaalakum khayran. Du'aayii rabbii malee hawaa hunda najaa nama baaftu hin jirtu. Rabbii kiyya ol si kadhanne biyya keenya ummata keenya ka du'e nuu araarami, ka jiru nuu tiisi. Rabbii kiyya ga'e nuun jedhi ammaan booda kana nutti hin deebisinii. Rabbii kiyya ummata keenya birmadhu yaa rabbi. Biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nu taasisi. Yaa rabbii kiyya si kadhe yaa Khaaliqu yaa samaawaati wal ardi yaa Rahiimu yaa Gafuuru yaa Hakiimu yaa Rahiimu si kadhe Rahmaanii kiyya. Si kadhe Kariimuu kiyya Rahiimuu kiyya yaa rabbi du'aayi tiyya nurraa qeebali. Yaa rabbi du'aayi tiyya nurraa qeebali. Sa'aatiin kun sa'aatii du'aayi rabbiin jala harka qabatanii irraa argatani. Yaa rabbii kiyya nu milkeessi. Yaa rabbii kiyya nu milkeessi. Yaa rabbii kiyya ga'e nuu jedhi darartii biyya keenyaa. Yaa rabbi ga'e nuun jedhi. Yaa rabbi daangaan tana nuu jedhi. Yaa rabbi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nuu taasisi. Yaa rabbi nagaa nuu taasisi. Yaa rabbi nagaa nuu taasisi. Ummata keenya kaafe yaa rabbi nuu tiisi. Bakka maratti biyya maratti bakka maratti muslima hunda Oromoo hunda yaa rabbi nuu tiisi. Yaa rabbi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nuu taasisi. Yaa rabbi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nuu taasisi. Yaa rabbi ummata keenya ka beela nuu baasi. Ka dhibame nuu fayyisi. Ka rakkate rakkoo nuu baasi. Rabbii kiyya waan dandeetta hin beekta. Yaa rabbi kiyya furmaata nuu fidi daddafitti yaa rabbii kiyya. Yaa rabbii kiyya fayyaa dhibeen duuba hin jirre. Qananii duuba rakkinni hin jirre yaa rabbi biyya teenya nuu taasisi. Yaa rabbi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nuu taasisi. Yaa rabbi yoo biyya teenya nagaa taate nuu hin biyya hambaa jirullee nagaa arganne nagaan dalagannee gara biyyaa gala jennee yaa rabbii kiyya yoo namni biyya keenyaa nagaan argate yoo biyyi teenya nagaan argatin nullee kama cinqamaatii biyyaan baatitti yaa rabbii kiyya yaa Allah ga'e nuun jedhi. Yaa rabbii kiyya ga'e nuun jedhi. Miidhamuun sarbamuun dhiitamuu yaa rabbi biyya keenya ga'e nuun jedhi. Yaa rabbi daangaan tana nuu jedhi. Rabbii kiyya waa maraan nu bilisoomsi. Rabbii kiyya
yaa rabbii kiyya nageenyi waa hunda caala nageenyi yoo jiraate wanni hunduu hin jira rabbii kiyya nagaa fi waa hunda yaa rabbi nuu taasisi yaa rabbi nuu taasisi amrii jabaatti kulli yaa rabbi ati nuu laafisi musiibaa hunda yaa rabbi ati biyya keenya irraa deebisi yaa rabbi musiibaa hunda biyya keenya irraa deebisi kariimoo kiyya khaaliqoo kiyya rahmaanii kiyya aziizoo kiyya jabbaarii kiyya si kadhe maqaa keessa 99 yaa rabbii kiyya yaa rabbi na milkeessi du'aayitii yaa rabbi saba keenya bakka jiru hundatti tokko isaatiin bakka jiru hundatti yaa rabbi nuu tiisi yaa rabbi nuu tiisi yaa rabbi nuu tiisi biyya hunda keessatti bakka jiru hundatti bakka rakkate hundatti yaa rabbi rakkataa si bira jira yaa rabbi rakkoo nuu baasi yaa rabbi rakkoo nuu baasi balaan taane biyya keenya irraa deebisi yaa rabbi balaan taane biyya keenya irraa deebisi rabbii kiyya si kadha rahiimoo kiyya khaaliqoo kiyya sattaarii kiyya jabbaarii kiyya dandeettii biraan qabnu yaa rabbii kiyya miidhamaan si malee waan biraan qabu yaa rabbii kiyya miidhaa kana keessaa nu baasi rabbii kiyya biyya teenya biyya nagaa biyya quufaa biyya gabbinaa yaa rabbi biyya tokkummaa yaa rabbi nuu taasisi yaa rabbi biyya tokkummaa biyya nagaa yaa rabbi nuu taasisi yaa rabbi amrii kulli nuu laafisi yaa rabbii kiyya akka keenna laalini akka kee laali rahmata nuu godhi rabbii kiyya yaa rabbii kiyya rahmata nuu godhi yaa rabbi waan ati nama laafiste namni jabeessu hin jiru wanta biyya keenyatti jabaate kulli musiibaa kulli yaa rabbi nurraa deebisi rabbii kiyya yaa rabbi nurraa deebisi yaa rabbi nurraa deebisi kariimoo kiyya khaaliqoo kiyya rahiimoo kiyya sattaarii kiyya jabbaarii kiyya si kadhe yaa rabbi nu gammachiisi nagaan bilisummaan tokkummaa yaa rabbi nu gammachiisi yaa rabbi nu gammachiisi rahiimoo kiyya yaa rabbi bilisummaan tokkummaan walii galte yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi nu gammachiisi yaa rabbi nu gammachiisi yaa rabbi biyya teenya biyya nagaa yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi biyya nagaa yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi ummanni keenya kulli nagaan bahee nagaan galee nagaan jiraachuu yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi kiyya nusi malee waan qabnu yaa rabbi nu birmadhu yaa rabbi nu birmadhu miidhamaa keenya yaa rabbi nu birmadhu yaa rabbi nu birmadhu daddafetti yaa khaaliqu yaa rabbi nu birmadhu yaa rabbi nu birmadhu yaa rabbi kiyya nu birmadhu nama ati birmatteef namni itti jabaatu hin jiru rabbii kiyya waa maraa nu birmadhu nu laafisi daddafetti yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi nu laafisi amrii kulli yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi dhibamaa keenya ka dhibamee hospitaala jiru hunda yaa rabbi nu fayyisi rakkataa keenya ka rakkatee waan dalagatu wallaalee biyyaa bahee dhagaa keessa gaara keessa deemee dararamu kana kulli yaa rabbi Allah yaa rabbi isallee jiruma itti jabaattee dhagaa keessa oofa ka du'uuf ka dararamu ka rakkatu hunda ima arga jireen itti jabaatee waan qabatu dhabnaan kana hunda osoo argu guyyaa baha rabbii kiyya du'a ummata keenya nyaata allaattiin godhini rabbii kiyya nyaata allaattiin godhini reef ummata keenya rabbii kiyya nagaan jiruu gaarii rahaa argatee biyya keessatti nageenyi yoo jiraate namni waan fedhe dalagatee biyya ofii keessa jiraata rabbii kiyya nagaa yaa rahmata nuu godhi yaa rabbi rahmata nuu godhi bakka maraayyuu nama keenya dararama bakka maraayyuu nama keenya rakkata yaa rabbi rakkoota nurraa fuudhi yaa rabbi rakkoota nurraa fuudhi yaa rabbi rakkoota nurraa fuudhi ilmi namaa kamuu nagaan gammachuun biyya ofii keessa yoo jiraate waa hundaadha yaa rabbi nagaa nuu taasisi yaa rabbi nageenyi waa hunda caalaa yaa rabbi nagaa nuu taasisi yaa rabbi musiibaa akka malee biyya keenya irraa kaasee rakkoo akka malee cinqii akka malee yaaddoo akka malee darartii ummata keenya yaa rabbi gahee nuun jedhi yaa rabbi daangantana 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 nuun jedhi yaa rahiim yaa mannaan yaa sattaaru yaa jabbaaru sitti ol iyyanne yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi gammachuun bilisummaan milkiin tokkummaan nagaan yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi nu milkeessi yaa rabbi amrii kulli sitti kennanne waan jabaatte kulli yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi nu laafisi yaa rabbi kiyya nu laafisi yaa rabbi amrii kulli nu laafisi nama nagaa argatee nagaan jiruu gaarii jiruu bareeddu biyya ofiititti galee biyya ofii keessa jiraattu yaa rabbi nu taasisi biyya tana biyya nagaa yaa rabbi nu taasisi yaa rabbi ummata keenya nu tiisi yaa rabbi ummata keenya nu tiisi yaa rabbi ummata keenya nu tiisi
اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم تقبل مني دعاتي يا رب يا كريم. اللهم تقبل مني دعاتي يا رب يا كريم. اللهم انصر بلادنا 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 يا رب يا كريم من قوم كافرين يا رب يا كريم. اللهم انصر بلادنا يا رب يا كريم. اللهم انصر بلادنا وأكواننا وأمنا وأولادنا في بلادنا. اللهم استر بلادنا يا رب يا كريم. اللهم استر بلادنا يا رب يا كريم. اللهم استر يا اللهم استر بلادنا يا رب. استر بلاد المسلمين في كل مكان يا رب يا كريم. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على رسول الله.